Kra n lexbar n lxir fell-awen, ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel, la sslama-nwen. Kunwi iḥessisen ddurt iɛeddan, ad tecfum ḥkiɣ-awen aṭas leḥwayeǧ ɣef takrust-iw tajdiṭ. Semtitleɣ-tt-id ɣer lmumen mi ara t-yerr Ṛebbi d lxelq ajdid. Ad ilin kra deg-wen ur nesli wara nnuba-nni, wiyaḍ, ulamma teslam-tt, ur tefhimem ara swaswa lmeɛna n wayagi. Daymi, ccher-agi ad nmeyyez rebɛa medden, d irgazen akk, ulamma abrid-agi ittili i tilawin diɣen. Rebɛa medden i d-irra Ṛebbi d lxuluq ijdiden, yuklalen isem lmumnin. Iḍ-agi, ad awen-ḥkiɣ ɣef yiwen ccix ittukabren gar wid i s-d-izzin, imi la d lmumen, d aqeddac Ṛebbi. Ad awen-ɣreɣ ayen yettwaketben fell-as deg Inǧil n Yeḥya, tasuret 3, laya tamezwarut. Illa yiwen urgaz, isem-is Nikudimus, d ccix. Iruḥ ɣer Sidna Ɛisa deg yiḍ, inna-yas: "A Sidi, nessen keččini d lɛalem i d-yusan sɣur Ṛebbi, imi ula yiwen ur izmir ad ixdem lɛalamat-nni i txeddmeḍ, ma ur illa ara Ṛebbi yid-s." Ɛisa iǧaweb, inna-yas: "S tidet, qqareɣ-ak, ma yiwen ur d-ilul ara seg yiwsawen, ur izmir ara ad iẓer ddula Ṛebbi." Nikudimus inna-yas: "Amek izmer bunadem ad ilal ma d amɣar? Ɛni izmer ad ikcem abrid nniḍen ɣer tɛebbuḍt n yemma-s ad ilal?" Ɛisa iǧaweb, inna-yas: "S tidet, qqareɣ-ak, ma ur d-ilul ara walbeɛḍ seg waman n ṛṛuḥ, ur izmir ara ad ikcem ɣer ddula Ṛebbi. Ayen ilulen si lǧetta d lǧetta, ayen ilulen seg ṛṛuḥ d ṛṛuḥ. Ur ttuhim ara deg wayen i ak-nniɣ, issefk ad tlaleḍ seg yiwsawen. Aḍu ittsuḍu sani yebɣa, tselleḍ i lḥess-is, lameɛna ur teẓriḍ ara ansi d-yusa neɣ sani iteddu. Akka i yella mkul win i d-ilulen seg ṛṛuḥ." Nikudimus, ccix-nni, mazal ur ifhim ara swaswa, inna-yas: "Amek ara yili wakka?" Ɛisa iǧaweb, inna-yas: "Kečč ilan d lɛalem, ɛni ur teɛlimeḍ ara ayagi? S tidet qqareɣ-ak, nhedder f wayen nessen, nettcehhid s wayen neẓra. Lakin ur tqebblem ara cchada-nneɣ. Ma ur tuminem ara mi ara wen-nhedder ɣef leḥwayeǧ n ddunit, amek ara tamnem mi ara wen-heddreɣ ɣef leḥwayeǧ igenni?" Ɣas Sidna Ɛisa iḥka-yas kra n lemtel i awen-ḥkiɣ ccher iɛeddan, ad t-ɛawdeɣ s leɛqel. Ad ɣ-ikfu tura ad nmeyyez imeslayen i awen-ɣriɣ ɣef ccix-nni i d-yusan ɣer Sidna Ɛisa. Mebla ccek, ttḥessisen kra deg-wen ilan d ifellaḥen. Tikkelt-agi sɛiɣ lemtel ara tfehmem kunwi, akken ddurt iɛeddan d lmital ay fehmen wid inehhṛen takeṛṛust. Lxatima, lweqt-agi, lexrif, ur tzerrɛem ara zzerriɛa kunwi s ifellaḥen. Tmegrem ayen tzerrɛem di tafsut. Ilzem-aɣ ihi ad nuɣal ɣer lebda, ɣer tafsut. S wacu i yecɣel ufellaḥ uqbel ara yezreɛ zzerriɛa? Anɛam, issefk-as akal lɛali deg ara yezreɛ zzerriɛa-ines, ma yebɣa ad imegger lɣella. Issefk-as akal lɛali, zzerriɛa lɛali, iwakken ara yesɛu tamegra lɛali. Akka i yella lḥal, mi ara yexdem Ṛebbi deg wul n bunadem, ad t-yerr d lxelq ajdid. Ɣas ila ayagi d lmumen, akken ila ccix-nni i d-yusan ɣer Sidna Ɛisa. Akal d lmital n wul n bunadem, zzerriɛa d awal Ṛebbi i d-ikecmen wul-is. Ass n tamegra, d ass mi ara ibedd lmumen-nni zdat Ṛebbi lxaleq. Ilzem-aɣ ihi ad nmeyyez ayen iḍran s ccix-nni ittukabren, mi d-yusa ɣer Sidna Ɛisa ad as-isteqsi f ubrid n laxert. Ulamma yella d lmumen, yeɛqel iman-is ixuṣ. Ɛni akka i yella lḥal yid-k, ay amḥas? Telliḍ d lmumen, lameɛna tɛeqleḍ iman-ik, iman-im txuṣṣeḍ. Tebɣiḍ ad tfehmeḍ amek tzemreḍ ad tlaleḍ abrid wis sin? Ur qfel ara lpust ihi, ɛlaxaṭer Ṛebbi i k-issnen, i k-iḥemmlen, yesɛa awal fell-ak. Ddunit iḥemmel-itt merra, ɣas ma bunadem diri-t ad t-isellek yebɣa. Lmaḥibba-s meqqret ulac tayeḍ am ta, tin-is tif tin n ddunit am baba-t neɣ yemma. S wayen i awen-ɣriɣ, nefhem yusa-d ccix-nni ɣer Sidna Ɛisa deg yiḍ. Acu ɣef i d-yusa deg yiḍ? Imken yettagad aqemmuc medden imi la d ccix ittukabren gar wid itebɛen ddin n tmurt. Neɣ imken yebɣa ad d-yas f lweqt mi tella lehna, lweqt mi yestufa, ad iḥebbir ɣef wayen ara s-yini Sidna Ɛisa. Acu d lmufid yusa-d? Kečč, kemmini iɛeqlen txuṣṣeḍ, ulamma tettagadeḍ Ṛebbi, tetbeɛeḍ ddin. D lmufid fell-ak, fell-am, mačči kan ad teḥsiseḍ i nnuba-agi, ad tiniḍ d awal lɛali d tidet. D lmufid ad d-taseḍ iman-ik, iman-im, ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mlil-d yid-s, ṭaleb-as ad k-isken acu i k-ilaqen i wakken ara tesɛuḍ tteḥqiq n lɛafu n ddnub d tudert n dayem. Ccix-nni ibda lehdur s imeslayen-agi, nessen. Keččini d lɛalem i d-yusan sɣur Ṛebbi. Imken ttilin aṭas leḥwayeǧ ay tessneḍ kečč ɣef leɛwayed n ddin d wayen qqaren medden ɣef Sidna Ɛisa. Imken tumneḍ Sidna Ɛisa d lɛalem i d-yusan sɣur Ṛebbi, tesɛiḍ lḥeqq, ur teḍlimeḍ ara deg wayagi. Lameɛna Sidna Ɛisa ila akter n lɛalem, ila d ameslak. Imken mazal ur tefhimeḍ ara ayagi, mazal ur yelli ara d ameslak-ik kečč, kemmini. Lfahma ur tekfi ara, d tamusni i yesserwayen wul. Rjut ad ɛawdeɣ awal. Llan leḥwayeǧ ay teslam, ay tfehmem ɣef Sidna Ɛisa, am ccix-nni, lameɛna armi d-yusa iman-is ɣer Sidna Ɛisa, armi t-immuger udem ɣer udem, armi d-ihedder yid-s, armi yesla i ṣṣut-is i d-ifhem wi t-ilan. D tamusni i ibeddlen ccix-nni. Kečči, kemmini diɣen, alamma temlileḍ s Sidna Ɛisa ara tfehmeḍ tazmert-is, ad k-ibeddel, ad k-yefk tudert tajdiṭ. D tamusni ara yesserwayen ul-ik. Ul-ik, am akal lɛali, yettraǧu iḍ-agi ad iqbel zzerriɛa n wawal Ṛebbi. Ma tḥebbireḍ ɣef wayen ara tselleḍ, zzerriɛa-nni ad d-imɣi deg wul-ik am nneqla, ad d-yerr lfakya lɛali i wass n tamegra Ṛebbi. Sidna Ɛisa, mi yebda awal, izreɛ-d zzerriɛa lɛali deg wul n ccix-nni s imeslayen-is, yenna-yas: "S tidet qqareɣ-ak, ma ur d-ilul ara yiwen seg yiwsawen, ur izmir ara ad iẓer ddula n Ṛebbi." Nekk luleɣ-d di ddunit, am kečč, kemmini. Nlul-d akk. Lameɛna win yebɣan ad ikcem ɣer ddula n Ṛebbi, yessefk-as ad ilal abrid wis sin. Nikudimus ur inekkeṛ ara ddeɛwa-agi, lameɛna imken am kečč neɣ kemmini, ur ifhim ara amek izmer i wayagi. Yenna-yas i Sidna Ɛisa: "Amek izmer yiwen umɣar ad ilal abrid wis sin? Yewɛer, d tidet, i win ilan d amɣar ad ibeddel abrid d leɛwayed i yennum." Lameɛna Sidna Ɛisa yessefhem-as, yessefk-as i wayagi ma yebɣa ad yekcem ɣer ddula n Ṛebbi. Ɣas telliḍ d ilemẓi, mačči d amɣar, yessefk-aɣ mkul yiwen ad nbeddel uqbel ara nekcem ɣer ddula n Ṛebbi. Iwakken ara yefhem, iwakken ara nefhem nekni, Sidna Ɛisa yefka-yas lmital. Abeḥri, aḍu, ittsuḍu sani yebɣa. Imken ila ajegwani dinna ɣur-wen, d aḍu i yettsuḍun si ṣṣeḥra, yeḥma. Di ccetwa, aḍu ittsuḍu si lǧuf, yettawi-d asemmiḍ, tikwal adfel. Anwa s-iqqaren i waḍu acu ara yexdem? Ittsuḍu sani yebɣa. Tselleḍ i lḥess-is, lameɛna ur teẓriḍ ara ansi d-yusa neɣ sani iteddu. Akken i s Ṛṛuḥ Ṛebbi, i d-yenna Sidna Ɛisa. Anwa ara s-yinin amek ara yexdem deg wul n bunadem, ama d tameṭṭut ama d argaz? Ssneɣ yiwet lḥaǧa, d Ṛṛuḥ Ṛebbi i iṣuḍen deg wul-iw, i ibeddlen, i yi-d-ifkan tudert tajdiṭ. Ma d tidet tebɣiḍ iḍ-agi ad tlaleḍ seg yiwsawen, ma ihegga wul-ik ad tqebleḍ tudert-agi tajdiṭ i yebɣa ad k-d-yefk Ṛṛuḥ Ṛebbi, ḥess-is i yimeslayen ara wen-iḍekker gma-tneɣ. Err-iten d taẓallit seg wul-ik. Ɣur-k kan taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik deg-i. Ɣur-k kan, ɣur-k kan, ya Lmasiḥ, ɣur-k kan, ɣur-k kan, ɣur-k kan, ya Lmasiḥ, ɣur-k kan. Ataya tura lmital nniḍen i awen-ḥkiɣ ayagi ccher iɛeddan. D lmital i s-yeḥka Sidna Ɛisa i ccix-nni Nikudimus, iwakken ara ifhem amek ara ilal abrid wis sin. Ittwakteb deg Inǧil n Yeḥya, tasuret 3, laya 14, akken Musa yesseɛli azrem di lxali, akka i yessefk ad ittusseɛli Lmasiḥ, iwakken kra n win yumnen yis ur ifennu ara maḍi, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Aql-aɣ akk d imsafren di ddunit-agi, am wid-nni i irafeq Sidna Musa di lxali. Cciṭan yeqqes-iten. Bdan ad sgermuden ɣef lḥala-nsen, armi i yerwa Ṛebbi i asen-ittaken ayen ḥwaǧen i wakken ara idiren. Iceggeɛ-d imiren izerman i ten-iqqsen. Mmuten aṭas, armi ruḥen ɣer Musa, nnan-as: "Nedneb, ṭaleb-as i Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu, ad ikkes si gar-aneɣ izerman-agi." Dɣa Ṛebbi yumer-as i Musa ad iṣneɛ azrem ameqqran n nnḥas, ad t-isseɛli ɣef uɛekkaz. Win ittuqqsen, ittmettaten si ssem-nni izerman, ad imuqel ɣer uzrem-nni n nnḥas, dɣa ad iḥlu. Aytmaten d tisetmatin, cciṭan iqqes-aɣ akk, nedneb akk, akken neṣṣfer di ddunit-agi. Daymi ttmettaten kul ass irgazen d tilawin denben. Ittwakteb lijaṛa ddnub d lmut. Amek ara neḥlu? Amek ara yemneɛ bunadem si tisiqest-agi n cciṭan? Sidna Ɛisa, ulama ila mebla ddnub, yuɣal d ddnub fell-aneɣ, yemmut ɣef ṣṣalib, ittwarfed am uzrem-nni n nnḥas. Ma s laman nerfed allen-nneɣ ɣur-s, ula d nekkni ad nettusellek. Kečč, kemmini. Amen immut Sidna Ɛisa fell-ak, fell-am, rfed s wallen-im ɣur-s. Ini-as tumneḍ immut deg umkan-ik, dɣa ula d kečč, kemmini, ad tbeddleḍ. Ul-ik, ul-im, ad ittufeǧǧeǧ, ad iččar d lefraḥ, ad tuɣaleḍ d lxelq ajdid. Iḍra-yi-d akken i nekkini, iḍra-yas akken i diɣen i baba, iḍra-yasen akken i waṭas Leqbayel dinna ɣur-wen. Acu ɣef mačči diɣen i kečč iḍ-agi? Tzemreḍ ad tuɣaleḍ d lxelq ajdid, ma s laman tqebleḍ Sidna Ɛisa ixelleṣ ṭṭlaba-inek zdat Ṛebbi. Tzemreḍ s laman yis ad teẓreḍ sya ɣer zdat ddula Ṛebbi. Ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tettuselkeḍ. Ccix-nni Nikudimus iɣleb lxuf ilan deg wul-is, yusa-d ɣer Sidna Ɛisa, yufa tudert n dayem. I kečč, i kemmini, acu ɣef ur txeddmeḍ ara am netta iḍ-agi? Aṭas ayagi ay tettḥessiseḍ i nnuba n lexbar n lxir, lameɛna deg leɛmer i aɣ-d-tketbeḍ. Acu ɣef ur tettaddameḍ ara stilu tura, alaxaṭer nebɣa ad ken-nissin? Ccher-agi llant snat tektabin ara nceggeɛ i wid ara ɣ-iketben. Tamezwarut isem-is Bdu ddu. Tektabt-agi tessefhem-aɣ-d amek nezmer ad neddu tikli tajdiṭ deg ubrid n Ṛebbi. Tektabt nniḍen isem-is Je marche avec Christ. Ketbet i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco, sutret snat tektabin ɣef ara wen-nehḍer, neɣ wen-nxebber di ccher-agi n Ctember. Ketbet i Ccix Ɛli, alaxaṭer d netta i iheggan nnubat-agi, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s lefraḥ. Azul fell-awen. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, ibɣa ad ak-ibarek am tura. Illa gar-aneɣ umsellek am tura, ibɣa ad ak-ibarek am tura. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes. Imi tazmert n isellek tella ɣur-s. Iḥun fell-ak nezzeh, ddnub-ik ad t-ikkes. Imi tazmert n isellek tella ɣur-s. Fell-ak d-llint tewwura am tura. Fell-ak d-llint tewwura am tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi am tura, sers ddnub-ik fell-as dagi am tura. Ma tebɣiḍ leɛfu ass-agi.